Tipemphere mpingo wa Mulungu awino pamene tikupitirira kuphunzira phunziro lathu limene tinaliyamba dzulo madzulo aja. Mbuye Mulungu wakumwambamwamba mukhale nafe pamene tikuyamba, muchite ndine muchitenso ndi abale ndi alongo pamene adzamvera uthengawu, khale thandizo ku moyo wawo ndi kuwasunthira pa levulo ina. Ine ndikuyamikani mu dzina la Yesu, amen. Mmene tinali kuona phunziro lathu la ubatizo wa moto, mpingo wa Mulungu, tinatengera na mbuku lomaliza limene tinaliwerenga linali verse number 22 la buku la Mateyu, pamene timaona kuti chikhulupiriro chimaoneka kuti ndiye ubatizo wa moto, chifukwa timanena kuti ubatizo wa moto ndi chikhulupiriro choperekedwa nacho, chimene iye ataona kuti chidzafunika pa tsiku la Pentekosto pamene amapereka mzimu wake utsanulira pakati pa ophunzira aja ndi anthu amene anali mu chipinda pafupi osachepera pa 120. Adaona ngati kukhala kuyamba kwabwino kwa chiyambidwe cha anthu amene adzayenda ulendo atanyamula uthenga wabwino mopanda mantha ndi kudzadza kwenikweni ndi mzimu wake. Adaona kuti zipangizo ziwiri zikhala zothandiza pa phiri pa nyumba ija pamwamba pa chipinda chosanja, kuti mmene mpingo ukudziyenda mwachikhulupiriro chotere zimenezi ukhale nazo. Kotero mmene akupita nakayamba kulalikira uthenga wabwino mmudzi pakati pa boma la Roma limene silidagwirizana ndi uthenga wabwino, Yesu pofotokozera zimenezi m'buku la Mateyu machapter aka 16, 17 mpaka 18, mavesi aka 16, 17 mpaka na 18 m'buku la Mateyu chapter number 10. Yesu amanena kuti kagulu aka mmene ndikukutumani pakati pa afisi, koma inuyo monga nkhosa. Ndi amafotokozeranso kuti muzikachenjera ndi anthu, pakuti adzakuperekani kwa akulu, kwa milandu ndi kwa atsogoleri, ndipo adzakuperekani kwa inu anthu amenewa pakati pa masunagoge awo. Mu verse yake number 17 akukakonzekeresa kampingoka izi zimene tikuzipeza m'buku la Mateyu kupita kutsogolo ndi zimene zikupangitsa kuti tikhale ni maziko akubuku la machitidwe, akubuku la Luka chapter number 3, pamene Bible limafotokozera nkhani zovuta zofotokozera kuti udzayenera inu kukubatizani ndi moto komanso mzimu woyera. Padafunika kuti pakhale gawo la moto pa utumiki wawo, gawo lolimba lowawa lopweteka la chiyeso limene akuyenera kulikonzekera. Atafotokozera kale Yohane kuti komatu mmene ndikukubatizani ine pa Luka chapter number 3, amene akubwerayi adzakubatizani ndi moto komanso mzimu woyera. Koma chochititsa chidwi kwambiri Yohane nayenso adayamba kutukula kuti ali ndi uthenga wabwino oyimira ku Sabato, kuti ngakhale lamba la Sabato zace ineyo sindingakwanise kulimasula. Akupereka chithunzi chomwecho mmene mpingo ukuyamba pa buku la machitidwe ukuoneka kuti chipangizo cha ubatizo wa moto chidali chofunika malinga ndi mmene tikuonera m'mavesi ndi m'machapter amene tikuwerengawo. Sono mphunziro limeneli pamene tikupitiriza tikuonabe kunena kuti gulu limeneli lobatizidwa ndi ubatizo uwu wa moto ukuloseredwa kapena kufotokozeredwa bwino pakati pa mpingo wa Mulungu. Tikuona pa verse number 23 ya buku limeneli la Luka, Mateyu chapter number 10. Lero tatenti ambireni pa verse limeneli kupitiriza
chithunzithunzi chamene mpingo udzaendere, kuti mmenemu ndi mmene munkafunikirira kuti ophunzira aja abatizidwe koma ndi moto. Amanena madera amene ndikuatchulawa. Mavesi awa akunena kuti koma pamene adzakuzunzani inu m'mudzi uno, thawirani inu wina. Indetu ndinena ndi inu, simudzayitha mizi yonse ya Israeli kufikira Mwana wa Munthu atadza. Nditu pamene ine ndikukutumani pakati pa nkhosa, pakati pa afisi inuyo ngati nkhosa, mutafika mmenemu adzayamba kukuzunzani. Koma ngati muli kulilongwe m'mudzi wina akukuzunzani kumeneko, musakakanire, thawirani ku mudzi wina, mupite ku Blantyre, mukayime ndi choonadi chomwecho, osati kuti mukasinthe uthenga, koma mungosintha pokhala. Pamene ndikukutumani nditakubatizani ndi moto, muzikazunzidwa m'midzimu, uthenga mwanyamula wachilangali choyaka cha moto, wosowesa mtendere, wosowapo kugwirani wanthu. Mukamakafika m'midzi simuzikakhala na abwenzi azikakuthamangisani kukanika kuti akugwireni, chifukwa iwo otchedwa wanthu wopembeza ni wophatikana ni dziko lapansi, wokonda maonekedwe azochitika za dziko limene lapansi, amene sakakulandirani kuti mukapange nawo ubwenzi. Verse number 23 ya Mateyu chapter number 10 akuti musakasinthe uthenga, koma akakakuthamangisani m'mudzi, mtauni ya Lilongwe zikakukanika twaibu, usakakanireko, ingothawira mudzi wina. Sakundipatsa mandate yosintha uthenga wogwirizana mtauni ya Lilongwe. Ayi, sakundiuza kuti nkakakhala mtauni ya Lilongwe ndikakapeza zakudya zimene Lilongwe ikudya yewa akudya pa Central Region ine nkadye nawo. Ayi, sakundiuza kuti nkakakhala pa tauni ya Lilongwe nkakapeza nyawu nkavine nawo. Ayi, sakundiuza kuti nkakakhala pa tauni ya Lilongwe nkakapeza wanthu akuusaka linde nkause nawo. Ayi, sakundiuza kuti nkakakhala pa tauni ya Lilongwe nkakapeza wanthu akumweka chaso nkamwe nawo. Ayi, akunena kuti nkangosuntha uthenga uli mkati mwanga, nsakakhale pa tauni imeneyi. Verse number 23, koma pamene adzakuzunzani inu m'mudzi uwu, thawirani ku mudzi wina. Thawirani ku mudzi wina. Zikafika pakuti zanyanya aini akachipembezoyo, afika poti nchawo chakukhomo kwawo, nchamakolo wawo adamanga okha, iwowo ndiye mafaunda mpawo pa iwowo anaka zawo. Muthawepo pakuti tumautumika akuluka lero ni wawo wena amanga midzi yotchedwa matchalichi, akumatifotokozera mbiri mmene tatembenuka mtima. Ndidayambira kwakuti chathuchi chidayambira ku Malamulo. Iwe ndani? Chidayambira ku Malamulo chapita ku Lakeview. Iwe ndani? Chidayenda choncho akufotokozera mbiri ngakufuna kuyamba kutizunza chifukwa cha zimene Ambuye adawapatsa. Baibulo kuti alekereni, thawani, koma musasinthe uthenga. Chimenechi chikufunika kuti munthu akachichite atakhala kuti wabatizidwa ndi umoto pa ubatizo wake. Mukangothawa kumudziko, thawani. Wena atuzawo zakumakolo wawo sangafune kuti mukayikeko mfundo zachiyaleso pakati pa mpingo ndi midzi adamanga okha za makolo wawo. Ali ndi mbiri ya zipembezozo, ali ndi history ya matchalichiwo. Koma Baibulo kuti pamene mukupita pakati pawo, verse number 23, mukangothawa, thawirani ku mudzi wina. Musamuka pano
kulowera ku Blantyre. Nkakafika ku Blantyre, Bible kuti yani, ndikapitiriza kulalikira uthenga wabwino, nditanyamula moto. Akakandisusanso kumuzi umenewo, nsakasintha uthenga, ngati ndikampeza ndilande, akuyenda mchamba kuphatikiza madrugs, nsakasute nawo. Chimene ndikachite, ndikangothawa, Blantyre ikandikana, nditsalira kumudzi wina. Koma pamenepa pali lonjezo. Bible kuti pa verse number 23, simudzaitha midzi yonse mpaka na mbuya khala atabwera. Ngati mafumu ati anthuwo angatithamangitse kuno kuzimba, ndithawira boma lina. Bible kulilonjeza ine, silidzazimaliza nkhalango zonse kukhala kantire mpaka na pamenepo Yesu adzakhala atabwera. Chifukwa ndikulandira lonjezo pano. Ngati uthenga wanga ukukanidwa mudzi ndi mudzi, mati sakuvomereza m'makantire muno, akutipangira makampeni oti tichoke tikakhale kwina. Koma nkhala atakungana nkukalipa potani, sitikusintha uthenga na Mulungu, tithawira kumudzi kwina. Chifukwa pano pali lonjezo lakuti sitidzamaliza kuthawira m'midzi. Anyamata amene muli kuchigwa, akakuwukirani kunchewuko kwa Kantheu, kumayenje mukhalaku, mubisale thawirani kwina. Anyamata amene muli ku country, ndikulonjezeni, amene muli ku mchinji, Bible verse number 23, akakuthamangisani kumeneko, thawirani mudzi wina. Amene muli mu Nkhatabe, akakuthamangisani kumeneko, thawirani mudzi wina. Koma Bible ikuti sitidzayimaliza mizi, sitidzazimaliza nkhalangozi, sitidzamaliza matauni. Yesu adzakhala atabwera. Sitidzasintha machalichi akatithamangisa mpaka kalekale. Siku lina Yesu adzabwera kukusiyirani chichalichi chanucho, chanu cha makolo anu. Ife pa ulendo kukakumana na Ambuye mlengalenga. Inu bamangani pamodzi Mkatolikayo, bamangani pamodzi Mpapa. Ulendo udzakhala utachitika. Ndi zimene Bible likulonjeza, ndi zimene Bible likufotokozera. Ndipo sitikupita kulamanja kapena kulamanzere, akutifotokozera chotero, pali kulimbika mtima. Chifukwa cha chisautso chimenechi chazochitika izi zapa verse number 23, ukufunika kuti munthu ukhale ndi ubatizo wa moto. Chifukwa chimenechi ndi chisunso. Popanda kubatizidwa ndi moto, kubatizidwa ndi mphamvu ya Ambuye, patakhala povuta. M'malo mwake chikuchitika ndichi pa verse number 23, nyengo yathu ino. Amene atembenuka mtima ndi ali mtauni, ali m'midzi, atanyamula uthenga wabwino, mmene chipembedzo chawo chimayamba, mmene tauni zikusintha, nawonso akusintha nawo. Sakuithawa tauni, koma akusintha ndiwo, ukusintha ndi uthenga wawo, kuti uchite suit the environment of Lilongwe, uchite suit the environment of Blantyre, uchite suit the environment of Zuzu, kani osausa. Ndithu akakhumudwa akafika kwathu, tikakhumudwa. Wanthu akakhumudwa akafika pakome, panyanja ya Mandala pakakhala gwiragwira. Chifukwa kukakhala kufufuzana, ndani amene adakayisintha Lilongwe akapezeka kuti machalichi akusinthika pamene matauni akusintha. Koma Bible pano likutiuza kuti mukakaona kuti sizikuyenda m'mudzimo, muzikangochoka ndi inuyo m'mudzimo. Koma machalichi alero akuyenda limodzi ndi environment, akuyenda limodzi ndi environment. Inu ndinu mboni. Chalichi changa chimene ndikupembedza lero cha Seventh Day Advent, mmene chidalili matauni adakali kutchire kusiyana. Capital City ili Zomba,
tafufuzani mmene mukapembezera mu 7th day mukapembeza chizomba zavuta kani yosausa mmene lero matauli akusintha mmene lero Malawi akusintha ndi zimene tapeza sogoleri akukaphatikana ni ndale malinga kuti chipembedzo cha masiku akumapeto chimayenera kuchita ubwenzi ndi dziko malo masintha alisinthe dziko akaphatikana ni ndale efele waphatikana ni mafano mulekeni waphatikana ni mafano mulekeni lero akukometsera ndale adiventi uja waiwala zolembera zimene Helen White adanenanso ngati mulosi mtsogolo adafotokozera kuti chipembezochi chisadzaphatikane ndale lero akuti ife ni ndale nzofanana Bible pa verse 23 akuti tisakachita zimene Yerusalemu akachite tisakachita zimene Yudeya akachite koma Yudeya akakauka na uthenga iweyo ukangotuluka mu Yudeyamo nkumusiya Yudeya akhale yoncho chachilika nchani kuti zipembezo ziyendera environment ya dziko yefele waphatikana ni mafano muleke waphatikana ni mafano muleke mpingo wa Mulungu tamverani chimene Bible likuyamba kutipatsa kuti pakufunika ubatizo wa moto ndibweretse pano okondedwa tikamamva kuti ubatizo wa moto muvumbuluso limene ndikulandira lero ubatizo wa moto ukutanthauza chikhulupiriro choperekedwa nacho chimene ana Mulungu atayenda bwino mvumbuluso loyera poyambapa atafika m'matauni akukana kuti akayime ndi chikhulupiriro choperekedwa nacho akufuna kuti matauni adzidyerana nawo akukana kuperekedwa akukana mfundo zoti aoneke kuti ndiwotsutsa akukana mfundo zoti aoneke kuti iwowa sakugwirizana ndi kayendesedwe kaboma ka dziko lapansi akukana kuti akayime kuti iwowa sakugonjera malamulo a United Nations m'malo mwake aphatikana ndi chipembezocho chifukwa chikhulupiriro choperekedwa nacho ndiye ubatizo wa moto akukana kuwotchedwa mapeto wake angoyima kuti ndifa mzimu woyera kutsata kuti adzidya nawo za m'mataunimo Bible likuti akakusunsani m'mataunimo mukangothawamo chifukwa simudzayimaliza midzi yonse Yesu adzakhala atabwera Yesu adzakhala atabwera tamverani ana Mulungu zikonzero za maboma a dziko lapansi pa mfundo imeneyi yakuthamangisidwa kwa midzi zayamba kale kukonzedwa mafairo apita kale ku nduna wa zamalo kuti ayambe kusuntha kuthamangisa wanthu m'madera molingana ndi chikhulupiriro ma GPS adzala kale paliponse lero pali monitored mukangodina GPS mpaka pamene ndikulalikira pano pa nkhalango mundiona nilawo dzikoli ayamba kale kukonzekeresa chikonzero chakuti pakhale matransfer ngakhale ana Mulungu mutakakamira matauniwa koma simene matauniwa akonza mfundo zimene agwirizana ndi site zimene agwirizana ndi alandi zimene agwirizana na polisi zimene agwirizana ndi unduna wa zamalo zipangitsa kuti chikhulupiriro chanu chisowe malo m'mataunimu mutawa nditu ndeli kulonjeza Bible akakuthamangisani kunchasi thawirani kukawale akakuthamangisani kukawale thawirani kundilande koma ndili ndilonjeso simuzasuntha kawiri katatu anthu achikhulupiriro oyembekezera kuzunzidwa m'matauni ndi m'maboma a dziko lapansi simuzathamangisidwa kawiri katatu ineyo ndidzakhala nditabwera Yesu adzakhala atabwera amayi ndi abambo tamverani ku Russia kachikhulupiriro kena kathamangisidwa ku India wokhulupirira hayamba kuthamangisidwa ku Australia wokhulupirira hayamba kuthamangisidwa akuwauza kuti akakhale kwina chifukwa ayambitsa matenda nafenso posachedwa akatemera m'malawo verse number 23 ichitika ndithu amene sitinatemeretse
unduna wa saumoyo utithamangisa m'matauni tingayambe kupasira nzathu kolona koma sitithamangisidwa kaviri katatu. Kuthamangisidwako ndi chizindikiro chakubwera kwake kwa Mwana wa Munthu. Posachedwa Yesu abwera, amene mwabatisidwa ndi ubatizo wa moto. Buku la Masalimo limakutchani kuti cha Masalimo 126 verse 5 ikunena kuti cha odzala ndi misozi adzatuta ndi kufuula mokondwera. Simunamve amene dabatizidwa ndi ubatizo wa moto. Buku la Masalimo ili kutitcha odzala ndi misozi, osati odzala mbadala ayi, osati odzala nzokudya zakubabulo ayi, osati odzala nzikondwerero za dziko ayi, omayika miyendo mwamba usangalala kwambiri dziko liutsekemera ayi, siti kudzala nzikondwerero za dziko. Chikristu sitimadzala pamodzi mchisangalalo, timadzala ndi misozi ikuonekera paliponse. Ndiye wabatizidwa ndi ubatizo wa moto ukulonjezedwa m'mabuku anayi mpingo wa Mulungu. Buku la Masalimo likuwatcha kuti odzala koma ndi misozi, kotero kuti tikuyitanira mpingo kokadzala kumunda mbewu zanga mawu a Mulungu ndanyamula, koma ndizidzala uku ndikulira misozi chifukwa waniuza kale ku buku la Mateyu kuti pamene ndikupitapo ndi pakati pa afisi. Malingana ndi verse number 16-17 ya Mateyu chapter number 10. Sindikadzala pamene panusangalala, sindilalandira maalawansi mchimwemwe, azikanipasa chakudyacho koma akundiloza chifukwa mbewu imene ndanyamulayi ikasowa malo, koma ndikakafuna kuti ndikayidzale mwakomera nthaka imene ndikupitayo ndikalephera ndizikayiponya uku ndikubayidwa. Walemba buku la Masalimo akuti uthenga umene ndanyamula ndizikaudzala koma misozi kutuluka, kwina kuniubayidwa, kwina kuniunyozedwa, atwayibuwe koma choncho, alapaniwe koma choncho, amalisaniwe koma choncho, akuti matizukwane mmamidzi akunyoza ndikunyoza, unyoza kuti koma gondwe wazungulira mutu, gondwe wopenda adasiya ntchito yabwino yeti ukakhala kunkatape munthu uja mutu wajasugwira akutukana wanthu. Koma ifeyo tili ndi dzina pa ubatizo wa moto tidalandirawo, tikutchedwa odzala ndi misozi. Sitikudzala mchimwemwe, zikawonjezeka chimwemwe, sitimadzala m'mabodigadi pambuyo uthenga wabwino kodiwu mpaka mapaudala kuperekese khani yesausa uthenga wanji wabwino koni mvolo magalimoto 40 okulondola kodi kudzala misozi ukungati kudzala njimwemwe wena unyamulibe mmipando usisiridwa uvukutilidwa sapato uthenga wabwino kodiwu uthenga uti kudzala koma ni misozi. Ana Mulungu wobatisidwa ndi ubatizo wa moto. Buku la Masalimo likuwatcha odzala ndi misozi amene akuyembekezera kudzatuta mofuula. Chifukwa chani okondedwa? Polimaliza verse number 5 likundiwuza kuti ndikamadzatuta zimene ndikudzala lerosi ndipo pamene padzakhale chimwemwe. Sichikuyamba chimwemwe kumalizira kulira hayi khani yosausa khani yafika potina na Mulungu. Bible likuti ndikamalalikira uthenga wabwino sindikuyambira kulira sindikuyambira kukondwera ndisamalizira kulira ayi koma ndiyambira kudzala ndi misozi pamapeto pake ndisakondwere. Koma somalota panga vaivasa
chatembenuka chinthu chicha. Halalika nyengo zathu kodi mwatembenusa uthenga mukufuna muyambira kukondwera musamalizira nkulirati mukufuna muyambira chisangalalo kodi muyambira malonjeso ndiye nkamabwera mukanitana nkagona kuti tsiku limenelo ndapita umachinjiri ndagona mnyumba ni mulaliki nawo mpingo umenewo udali mpingo wa Zambezi Evangelical. Tsiku limenelo masiku amenewo nkuyamba kwathu ndiyatida akagona limodzi mnyumba imodzi mwa mkulu wa mpingo mbusa wa mpingo wa Zambezi. Halaliki mpingo udayitana awiri koma mmene ndimakalowa kuchipinda ndidapeza abusa mzanga kunyinyirika ulira kuimbira akazi wawo akuti mpingo nditana uja wandizunza wandigoneka mulungu ndi munthu wina sindikumdziwa kuti ndani akumaseka mphuno ine nkamalowa kuti nunuka akuti iwowo amagona ku hotela akayitanidwa bwanji simudandiuze kuti mukandigoneka kuloji akufuna uyambira kukondwera sadalire nizosausa mpingo wa mulungu azibusako kakamira kudziko lapansi eta afuna ayambira kukondwera sadalire utenga timayamba kulalikira ni misozi malisira chikondwerero amene mukulalikira mutanyamula zodzala koma misozi ili chu akuti ukwana wanang'ono ulalata mabanja pathu mwatizunza chikhulupiriro chanji chokhala nacho mmapanga uduwana wana adati mutosagwira mwachoka patauli uzatika padzenje ngati pano ndiutukanidwa makosana koma tikulira tutikudzala ndikulira tikuyembekezera kusamukira kutauni ina imene ikubwera. Baibulo likulankhula za Yerusalemu wotsika ku buku la Chivumbulutso chapter number 21 akuti mzinda umene uzatsika monga namwali wakonzekera mkwati ndakunena kuti ukadzatsika mzindawo pa mzindapo sipadzakhala misozi pa mzindapo sipadzakhala maliro pa mzindapo sipadzakhala ubula palibe chipatala pa mzinda umenewo palibe mai wathu pa mzinda umenewo palibe India pa mzinda umenewo baptizofira pesa akapezeka ndichizinda chosalala chimene ndikakhalako chimene ndikapumula ndi chimene ndikakhala kumeneko ndikukondwera sitimayambira zabwino titanyamula uthenga wabwino tiyambira ndikulira kaye pamenepo ndipamene tizasamukira mmatauni amenewo sitikudandaula konse ayi chiyembekezo tili nacho amene tikubatizidwa ndi moto. Bible la Masalimo buku la Masalimo likuti ife kuti ovyala koma ndi misozi. Tamverani ana Mulungu. Yeremiya akunena kuti obatizidwa ndi motowa akamadzafika kwa Atate wawo akamafika kwa Atate wawo. Yeremiya chapter 31 verse number 9 akudzala ndikulira ndipo ndidzawatsogolera ndi mapemphero ndidzayendetsa ku mitsinje ya madzi akulu. Mpingo wa Mulungu verse number 9 akudzala ndi misozi akuwacha yocho akuvomerezana ndi walemba buku la Masalimo. Uyu ni mnyamata Yeremiya akulu wapachedwa mchisime cha Malikiya pamene adayikidwa mchisime mndende ya matope akulalikira uthenga ku Yerusalemu akumauza kuti sichipitirira chaka cha 586 BC Nebukadinezara akubwera kudzagumula midzi inu. Ayuda inu tembenukani mtima misozi inali patsaya anyamata obatizidwa ndi ubatizo wa moto
polemba kupereka lonjezo akuti akudzala ndi kulira ndipo adzawatsogolera ndi mapemphero. Chinsinsi chake chimenechi pamene nanyamula mbewu ya uthenga wa moto, uthenga wokanidwawo, ndi kudzala ndi misozi. Koma mukandiona kulimbika mtima ndi kumvera zimene Yeremiya chapter number 31:9 akunena, akuti ndidzasogozedwa koma ndi misozi, ndipo amene adzanditsogolere ndi mapemphero. Ndadzandiyendetsa ku mitsinje ya madzi akulu yongoka, ndipo mmenemo ndikamadzayenda sindidzapunthwanso, chifukwa ndikudzala ndi kulira, koma ndili ndi kulimbika mtima kokutenga kuchokera m'mapemphero amene Mulungu adayende nafe mulendo umenewu. Mpingo wa Mulungu, ubatizo wa moto uwu si wamasewera. Pamene mukubatizidwa ndi moto, chimene chimachitika ncha walemba buku la Masalimo akuyamba kusiyanisa atumiki wake. Tiyeni ku buku la Heberi, amene abatizidwa ndi Mzimu Woyera yekha, koma ubatizo wa moto suli pa iwowa, ndi ana. Ndazipeza ku buku la Heberi chapter number 6. Tamverani, akunena kuti chikhulupiriro cha pa Mulungu ndi chokhacho chimene ukapitirira kukhulupirirabe umafikira pa ukulu msinkhu, umakula kuchoka pa muyezo wa umwana ndiye umayamba kupita kutsogolo. Sona buku la Heberi chapter number 6, buku la Heberi lomwero chapter number 11 amatifotokozera za kukula msinkhu. Kukula msinkhu mchikhulupiriro kumayimiranso kubatizidwa ndi moto, chifukwa umachoka pa ulevulo ya chiphalaphala chikhirisitu chanene chakuti ungobunthwa pang'ono, mayo ndithandize ndupepera, ndavutika ine kuno, nyengo sizili bwino, nyengo zachi ni chibwana kaya, nyengo tuzikhina kutsogoloku, wasakhala nyengo zalero akuti nyengo zanga zizili bwino, zavuta nyengo zanji zakuvuta ine. Kuchapa msinkhu munabatizidwa ndi Mzimu basi, simunabatizidwa ndi moto, ndiye simunakule msinkhu. Ubatizo wa moto umamukuza msinkhu munthu up to the extent yotaya nayo moyo ukula pamaso pa Mulungu. Kumene tifotokoza pano tikutsatira api atumiki, tikutsatira alaliki, koma amene sadakule msinkhu wamantha wana mmene chinsine chidavutira chotchedwa korona. Mamina yuyuyu iwo wanjanjanja ulendo wakabaisa wana sadakule msinkhu. Chikhulupiriro chawo sichidafika potakhoza kupereka nacho moyo, sadakule msinkhu. Ukabatizidwa ndi moto umachita advanced kupita pamwamba. Umachoka ku primary ulendo ku secondary, umachoka ku secondary ulendo ku college. Kumene umakavala chikhulupiriro chopereka nacho moyo, ndiye ubatizo umenewo wa moto umakula msinkhu. Mukaona nene wakuti sangakwanise kudya phala chifukwa shuga palibe, amene sangakwanise umwati akuti chifukwa sitoko palibe, mpaka ulendo weka abusa kuyimbira mameseji azitumiki, kuyimbira mameseji mamembala akuti koma kuno tikuli buledi wapanda chovaka jamu palibe mwanizaya ine mtumiki pano busa unangondiyitana kuzandisiya pano lero tumusirinji mulibe nyama ya dudu.
ojepa misinkhu tikufuna atumiki adzikula msinkhu waukulu wakuti akhoza kutumikira Mulungu mu sizoni yabwino ngakhale mu sizoni yoyipa. Ubatizo wa moto akutitanthauzira kuti timafunika tikule msinkhu. Umamukuza msinkhu kodi mwabatizidwa ndi moto alalika anene inu alalika ziphalaphala mazwiso wakuti kungoti kodo sabwera uchalichi kungu agunda pang'ono kudolikako sadabatizidwe ndi moto kungu apeza wanthu akunena kuti mpango uja koma sadavale bwino chipewa chija mmalomolika liboni kadolika akayang'anise uku eti timanene chipewa chanuja amayi chayang'ana kumbali ukwiya zazapemphera so ulende kumavente kwafuna kwa maprofeti sadafika pa ubatizo wa moto. Tulalikira ni wana tupemphera ni wana wasakula msinkhu zimene akusira kupemphera zasimikiziratu kuti ubatizo wina sudachitike sadabatizidwe ndi moto. Aunyinyirika zinthu wamba zosafunika kunyinyirika. Tiyani tizipita kwathu ana Mulungu pakuti nyenyezi za kwathu zaoneka. Nyenyezi za kwathu zaoneka. Mpingo wa Mulungu tayendana neni tisikepo tsindika kuti ubatizo wa moto ndiye chikhulupirirocho chopereka nacho moyo. Ahebreyu chapter number 11 verse number 36 tisipita chauko tamverani. Musayesedala kubatizidwa ndi moto mpingo wa Mulungu. Musayese kuti ndizamasewera kujoina nawo mu mpingo wa ubatizo wa moto. Tikufuna vanthu olimba. Ahebreyu chapter number 11 tiyambira verse number 29 ikunena mawu ndi chikhulupiriro adawoloka powuma nyanja yofira kupita ngati pa mtunda koma Aigupto poyesanso anamizidwa. Tachera khutu zimene olemba buku la Heberi anyamata akukoleja adandiuza kuti adalemba buku la Heberi Paulo. Tamverani zimene mkuluyo akunena zochititsa chidwi. Ine ndayikapo mutu wakuti musayesedala atikubwera kubatizo wa moto anthu anene ngati inu okhumudwa wamba. Ayi musayesere mungavulale. Akunena kuti ya verse number 29 ndi chikhulupiriro adawoloka powuma akunena nyanja yofira. Akuti adapita pamenepo ndi chikhulupirirocho ngati akuyenda pa mtunda. Ngati akuyenda pa mtunda. Ukabatizidwa ndi ubatizo wa moto umakhala kuti ukulowa mchikhulupiriro chomadusa nacho malo opsa ngati mukudusa pa malo posaopsa. Akuti mmene ankayenda Israeli ndi chikhulupiriro pa nyanja yowuma verse number 29 ya Heberi ikuti ankayenda ngati akuyenda powuma. Mukumva chisoni ndinuyo kuti anthu ayiba kuzunzika akugona muudzu. Ine ndikumva bwino tikuyenda ngati powuma chifukwa tinabatizidwa ndi ubatizo wa moto. Tikamayiona njala ikutizunza kamba kakuti takana kukatenga zakudya zochoka kwa Satana musamatimvera chisoni zili bwino chifukwa timayenda ngati tikuyenda powuma. Timakondwera ndi chimwemwe. Ubatizo wa moto umatipanga m'masausomu kumakhala ngati mwabwinobwino. Chisoni ichi nkumamva inu ife timaona kuti pamenepa zili bwino. Ubatizo wa moto akutiya pamene tinkayenda ife pa nyanja ndi chikhulupiriro timayenda ngati powuma. Koma pali chenjezo. Verse number 29 tachera ni khutu
akunena kuti koma Aigupto poyesanso anamizidwa. Musayesere dala mpingo wa Mulungu. Pamene mpingo umadusa Aigupto poona kuti alizophweka tipanga nawo akumizidwa wanthu bwera ndikukachire mudzaone. Anangotengera kuti theka wapita kukachire naneni mulondole. Akumizidwa wanthu zigwa umu wanthu balala zawavuta watu. Pamene mukuona wanthu akulowa msinthu zovuta chikhulupiriro musamayesa zinthu zawamba kuti naneso mpanga nawo. Adayesera Farao kuganiza kuti sikuchitika mophweka, kuyiwala kuti wanthu ali mu ubatizo wa mtambo wa moto chifukwa ndi umene unali kutsogolera pakati pawo. Analowa mu ubatizo wa moto akusokosedwa ndi mtambo wa moto. Farao akuti nyesere nawo bwerani mudzaone kuchire kuno. Wajadatawa kumatauni kuti akupita kukatire, walongeza katundu akubwerera kusite zavuta. Kali osausa akubwerera wanthu chakanika chikhulupiriro. Atu aibuntandize nkoni 5,000 ndingwakwerera paluwawa pa mzivita. Atu aibuntumizire nkoni 3,000 ndibwerera kumbulantaya. Akuyirira polotinja adagulisa inja. Zasausa mudagulisa nsanga mapolosi munkaesa zawamba. Mudasiya nsanga ntchito munkaesa zawamba. Wakanika kuti akagonera chinangwa yokha. Akufuna pamwe papa chinangwapo pakhale mayonisi zawakanika. Akubwerera kuzauni. Akubwerera kuzauni watu. Akubwerera kuzauni. Akuganiza kuti zinali zawamba kulandola chikhulupiriro. Tabatizidwa ndi moto azanu kuti tizakhale kuchire kuno sizamaselera. Akupempha 2,000 akuti kapene nkakwerere pa agenda. Verse number 29. Koma Aigupto poyesanso kuti akaolokepo umapa anamizidwa. Akumizidwa chikhulupiriro chifukwa sadabatizidwa ndi moto, anangodalira mzimu yekha. Sanabatizidwa ndi moto, anabatizidwa ndi mzimu yekha. Ana Mulungu nkhani imene ndiyo sausa. Tikapita nayo ku buku la Timoteo timakaona ulendo wa Paulo akuyenda mu mtunda wa Sidine. Adayenda limodzi ndi Barnaba, adayenda limodzi ndi Dema. Sadabatizidwe mmoto, anangobatizidwa ndi mzimu. Zitafika pokakala mtauni ya Sidine. Dema adayamba kusilira kuyamba kupita kumagalaundi kukaonera mipira. Ulendo kumaholo kukaonera zoonera. Anadabwa Paulo kuti nzanga sakubwera pomulondola nekampeza ali pa show. Akuvina Dema polemba kalata Paulo m'buku la Timoteo akuti Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. Amusankalalikira bwino waja andisiya atakonda dziko lino lapansi. Aneneri ankanenera choonadi aja andisiya atakonda dziko lino lapansi. Alaliki ankatchuka bwino waja andisiya atakonda dziko lino lapansi. Mpingo unayamba bwino mwa 1844 uja wandisiya utakonda dziko lino lapansi. Kampingo kaja kankasunga bwino Sabata kandisiya katakonda dziko lino lapansi. Utumiki wa Dema wafika posausa, anangoyamba ulendo sanabatizidwe ndi moto.
sadabatisidwa ndi moto. Kani mene iniyo sausa, kani mene iniyo sausa, kani mene iniyo sausa. Verse number 29, Ahebere chapter number 11. Ndichikhulupiriro anaoloka nyanja pouma, ndipo anapita ngati akuyenda zophweka ngati pa mtunda, ngati akuyenda pa mtunda. Koma Aigupto poyesanso musayesadawa pakuti anamizidwa, ambiri akumizidwa, anasiya ntchito kuzayamba ubusa. Lero chipembedzo cha Assemblies changu atenga ukukasiya kutali kuchire samayenderanso. Ukaisa masewera, ukaisa masewera, ukaisa masewera. Musayesadawa kwalondola nyamata amene abatisidwa ndi ubatizo wa moto, kubatisidwa ndi chikhulupiriro choperekedwa nacho. Inu ndikuganiza kuti bora nimalalikira, bora nimapita kuchalichi, muganiza kuti mtunda tikupita umudusa mumizidwa. Chifukwa tusipana pa nyanja imene tikuwolokayi zithina kwambiri zidalira nyamata obatisidwa ndi moto. Chimenecho msakayike. Verse number 36 ya Heberi chapter number 11. Kodi nusukutanji mundima imeneyi? Ndikusukuta kukuyerekezerani kuti chikhulupiriro choperekedwa nacho ndicho ubatizo wa moto. Ndiye buku la Heberi likutifotokozera chikhulupirirocho mmene chimayendera. Verse number 36. Kuti akalandire kuuka koposa, koma ena anayesedwa ndi matonzo kapena kuti ndi moto ndi kukwapulidwa. Verse number 36. Akuti achikhulupiriro amene adakhulupirira nabatizidwa ndi ubatizo wa moto anayesedwa, koma konseku ankayesesa koposa kuti akalandire kuuka kumene kunali patsogolo pawo. Kutanthauza kuti chikhulupiriro ndiyo njira imene timayesera kuti tikagwire chiukiro cha tsiku la kubwera kwa Ambuye, chimene chidzapangisa imfa kuti inditayi ndikapumule kwathu, chimene chidzagonjese mphamvu ya manda ndi chikhulupiriro. Koma wena pochigwira chikhulupirirocho, Aheberi chapter number 11 verse number 36. Kuti akalandire kuuka koposa monga ena, koma ena anayesedwa ndi matonzo, ena anayesedwa ndi zokwapula, ndiponso nsinga ndi kuwatsekera ndende chifukwa cha chikhulupirirocho. Atakhulupirira ndi kubatizidwa navomera, akutisiyanisira Aheberi chapter number 11 verse 29. Pamene tapeza kuti Farao poyesa anamizidwa, koma amene tikuapeza pa verse number 36 sankayeserayi, ankakaoloka kuti tioloka basi, atabatizidwa ndi moto ndi akuti anakwapulidwa, anamenyedwa, anasensedwa matonzo mpaka na kukwapulidwa, ndipo akuti ena kumangidwa ndi kuwatsekera mu ndende, koma sadasunte even an inch. Adapita chitsogolo ndi Mulungu wawo, nayenda ndi chipambano, nayenda ndi chigonjetso, mpaka adakochesa misinje ya kwathu. Chikhulupiriro chawo ndicho chimene chinali ubatizo wa moto, cholowa nacho ndende.
ukabatizidwa ndi moto sumayesa kanthu ndende. Amene tibatizidwa ndi moto Sabata imeneyi sitiyesa kanthu ndende, sitiyesa kanthu kuchosedwa ntchito, sitiyesa kanthu kuthamangisidwa m'mabanja chifukwa chakulekana zikhulupiriro, sitiyesa kanthu kusiyidwa chifukwa tabatizidwa ndi moto. Tamverani verse number 37 akungofuna kutisimikizira kuti ubatizo wa moto ndiye chikhulupirirocho. 37 anaponyedwa miyala, anachekedwa pakati, anayesedwa ndi zokwapula, anaphedwa ndi lupanga, nakhala osowa, anaenda wovala ziguduli pakati pa dziko lapansi. Anali ndi uniformu ya chiguduli yooneka ngati wanthu wopanda pake, pamenepa wina champonya wakangochigula chigudulicho nkuyamba kuchivala mtauni. Ayi, akunena chiguduli cha chikhulupiriro choyesedwa nacho mdziko. Anamenyedwa, anakwapulidwa, anaphedwa. Koma mukamawerenga buku la Heberi likumayamba ndi mawu akuti ndi chikhulupiriro ubatizo wa moto ndiye chikhulupirirocho. Verse number 38 tiyeni tililondole buku akutisimikizira kuti chikhulupirirochi ndiye ubatizo wa moto. Chikhulupiriro chake chiti? Chikhulupiriro choperekedwa nacho chiti chimene Mateyu chapter number 10 verse 16-17 akuti ndakuponya ninu ngati nkhosa pakati pa afisi, khalani osausa. Verse 38 Aheberi 11 amenewo dziko lapansi silinayenera iwo, wosokerera m'mapululu ndi m'mapiri ndi m'mapanga, anabisala m'mauna a dziko lapansi, anabatizidwa ndi moto. Akuwatcha kuti amenewo akunena wati amene adalandira ubatizo wa mzimu ndi moto, adabatizidwa ndi moto amenewo. Verse number 38 ikuti dziko lapansi silinayenera iwo, sanapasidwe mpando ku misonkhano ya chipani. Dziko silinayenere, sanapasidwe mpando kuzochitika za dziko. Dziko silinayenere, sanali bwenzi wa dziko lapansi. Dziko silinayenere, paliponse ankaoneka kuti nawo ambani wochipa. Mkhala liviro ni yemwe samandziwa yochipa. Dziko lapansi silinayenere, mafashoni ankangwapita. Dziko lapansi silinayenere, zokudyazi nkangwapita. Dziko lapansi silinayenere, zosalira zace kagulu kobatizidwa ndi ubatizo wa moto. Aheberi akukafotokosa ile kakirated statement. Number 1, dziko silinayenere. Aheberi akufotokosera bwino ubatizo wa moto ine kakirated statement. Number 2, akuti anathamangisidwa nasokerera m'mapululu ndi m'mapiri ndi m'mapanga ndi m'mauna a dziko lapansi. Palitu malowena ndi kuuna kwa dziko lapansi. Vana chifukwa cha chikhristuchi ali kuuna kwa dziko lapansi samakumbukiridwa konse. Kuchokera tsiku limene adalandira Yesu, dziko lapansi lidaponya kuuna samawerengeredwa chifukwa nawamba nisisanakwete m'mudzi chifukwa cha dzina la Yesu. Usadandaule wabatizidwa ndi moto, bakhala kuuna komweko
posta janavomba mfumu ya mafumu ifula tituluka kumabanga tituluka kumauna wantu amene amakhulupirira Yesu natenga chikhulupiriro cha ubatizo wa moto kaviri samawerengeredwa kudziko ngakhale mabanja ndi zisiru anaponyedwa kuuna tiye nilizivita magalimoto gugu atenge akasokoneze mwambo kumeneko pakuti mwambo tukupitawo ni wakavina mabera ali pa mtunda akusiya kunyumba uli mphe uli mkabaibulo kako uli kuuna usadanda ule sikulina kuli tochi imene ikuunika kuuna komweko ikukulemba mbuku la moyo ndidzatuluka sikulina kuuna kuno simuna ndiwarengere chifukwa ndabatisidwa ndi moto ndaponyedwa kuuna tikuponyedwa kuuna khani yosausa anaponyedwa kumauna dziko lapansi kuti tamangisa mzipembedzo zawo kutiponyera kumauna dziko lapansi afuna tikakhale kuzenja uko tisadziwikenso waponyera kuuna anali abusa mphamvu kuchipembedzo chanu ankalalikira bwino koma mwamponyera kuuna kwatiye kutumanji ali kuzenja uko usadandaule lapani bakhala kuuna komweko sikuli kubwera tidzatuluka kumauna tidzatuluka kumapanga anali abusa olalikira bwino kuchipembedzo chanu ankalankhula zoona pa chisankho chachitikachi mwasankha simwasiya chifukwa amanena choonadi usadandaule baibulo likunena kuti amenewo dziko lapansi silinawayenera iwo anasokerera mmapululu ndi mmapiri ndi mmapanga ndi mmauna a dziko lapansi ndikudziwa kuti choonadi mwalalikira dzulo chija pa sabata kuchalichi chisankho chikubwerachi simusankhidwanso akukukankhira ndi kuuna kodi wena ndichoonadi chimenechi adagona nacho kuuna ndiye ubatizo tu wa moto ubatizo wa moto khani yosausa ubatizo wa moto hadasiya kukuitanani kumamitingi muli kuuna abusa hadasiya kukutumizirana alawasi muli kuuna abusa hadasiya kukuitanani mmaulaliki yawo muli kuuna abusa madziko lapansi olemba buku la Heberi akuti ndi chikhulupiriro amenewo dziko lapansi silidayenera iwo anasokerera kumapululu ndi kumapiri ndi kumapanga ndi kumauna a dziko lapansi khani yosausa khani yosausa khani yosausa tandiloheni mpingo wa Mulungu ndikojezere pamene pa Heberi chapter number 38 tivitirize mabhuku tivitirize utenga wabwino mchigawo cha uchitatu cha ubatizo wa moto tiyeni tiyende limodzi koma mchigawo cha chiwirichi tagwadani pasi tipemphere. Atate wathu wakumwamba dzina lanu liyeresedwe monga kumwamba chomwecho pansi pano mutichitire chifundo lero tikugwada pansi tazindikira kuti manthawa tinabatisidwa ubatizo umodzi wa moto sitidabatisidwe nawo eti lero ine mtumiki ndikugwada pansi mundibatize ni ubatizo wa moto ndalalikira ku ministry imeneyi koma wamantha womanena kuti zimenezi Mulungu wandivumbulutsira koma sindinganene ndikuopa ndimanga ayi ambuye mene ndagwada pansi lero ndibatizeni ndi moto ndilalikire choonadi ngakhale kuti chikhulupiriro chimene ndichifotokozecho chinditengere kuitana apolisi kubwera pa nyumba panga athandizeni alangizeni ndipemphera mu dzina la Yesu amen.